Azul fell-awen, a wid i ɣ-d-ittwalin si Tefriqt Ugafa, si tmurt n Lezzayer, deg tmurt n Leqbayel. Nusa-d tikkelt nniḍen di tedwilt-nwen iwumi neqqar Tudert-iw. Ihi ass-agi daɣen nusa-d i wakken ad d-nesqerdec aṭas n cchadat i ɣ-d-yusan akka si tmura, gar ilmeẓyen, wid i d-ittcehhiden ɣef ubeddel i d-iḍran di tudert-nsen s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Azul fell-ak a Samir. Azul a Karim. Ass-agi daɣen tikkelt nniḍen, newwi-d cchada nniḍen i d-yusan waqila si Sri Lanka tikkelt-agi. Abrid-agi si Sri Lanka, d gma-tneɣ Andrew i tt-id-yewwin. Andrew-agi yekker-d si tmurt n Sri Lanka. Sri Lanka-agi, tamurt-agi tezga-d si l'Asie. Widak i yebɣan ad tt-id-walin, ad tt-maqlen, tamurt-agi tella seddaw kan n tmurt n Lhend. Ihi Andrew yekker-d si twacult tamasiḥit, imawlan-is d imasiḥiyen, baba-s d aqeddac n tmezgida, lakk diɣen yella yiwet acu d-yenna, yenna-d, mačči ma tekkreḍ-d si twacult tamasiḥit, imawlan-ik d imasiḥiyen, ula kečč ad tiliḍ d amasiḥi. Yenna-ak mačči ma baba-k d ṭṭbib, c'est un médecin, yenna-ak ayen i k-yettarra ara d ṭṭbib ula d keččini. Beṣṣeḥ. Ihi, yiwen i wakken ad yili d amasiḥi, i wakken ad yeḍfer abrid n Yillu, i wakken ad yesɛu, ad yissin Illu, ad s-ihedder, ad yissin Baba-tneɣ i yellan deg yigenwan, ilaq d netta ara ifernen. Ilaq netta ara yebɣun, ayagi ilaq ad d-yas seg wul-is. Mačči ma imdanen akk llan d imasiḥiyen, ula kečč ad tiliḍ ula nekkini d amasiḥi. Neɣ imawlan-ik d imasiḥiyen, ad tiliḍ ula kečč ula nekkini d amasiḥi. D lextyar n yiman-ik, kečč i yebɣan, kečč i yeẓran acu tebɣiḍ, acu tumneḍ, s wacu, annect-agi ur zmireḍ ad t-id-tawerteḍ deg yimawlan-ik, axaṭer imawlan-ik gan akkagi, daɣ kečč ad tuɣaleḍ akkenni. Ulamek, annect-agi c'est un choix personnel i s-qqaren, donc d axtyar n yiman-ik. Lextyar. D amdan ara yextiren, ara ifernen. Wagi, Andrew-agi, d yiwen daɣen, ma d-tiniḍ, yeffɣen deg uxxam mi yesɛa 9 snin di leɛmer-is. Safi, yella wacu i s-d-yeḍran akkagi mi yeffeɣ. Ma tebɣiḍ uqbel ad nehder, ad nkemmel ɣef teqsiṭ-agi-ines, nezmer ad t-id-nwali akkagi. Ya, nɛeddi ad t-id-nwali, ad nẓer acu ara ɣ-d-yini. Akken ad nesqerdec ayen ara ɣ-d-yini ɣef tudert-ines. Nekk isem-iw Andrew Bandala, sɛiɣ 21 iseggasen di leɛmer-iw. Kkiɣ-d si tmurt n Sri Lanka. Kkreɣ-d gar twacult tamasiḥit. Baba akked yemma d iqeddacen ɣef Ṛebbi, u deg uxxam selleɣ i waṭas imeslayen ɣef Lmasiḥ, ɣef Ṛebbi. Meɛna mačči dɣa ma yella tekkreḍ di twacult tamasiḥit, d annect-nni kan i izemren ad k-yerr d amasiḥi. Neɣ daɣen ma yella tekkreḍ gar imawlan yellan d ṭṭebbat, dɣa d annect-nni ara k-yerren daɣen d ṭṭbib. Wayen i yi-d-yeḍran asmi sɛiɣ 9 iseggasen di leɛmer-iw, d lḥaǧa meqqren mliḥ. U di lweqt-nni lliɣ qqimeɣ kan akka deg yiwen wemkan, almi walaɣ yeɛni taswiɛt yakk tezzi-d fell-i d taberkant, u lweḥc, lxelɛa zzin-iyi-d, u lliɣ ugadeɣ mliḥ, dɣa dinna taɣect-iw i truḥ. Ur zmireɣ ara ad d-neṭqeɣ, ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ. Wakken i kemmleɣ tamɛict almi sɛiɣ 15 iseggasen di leɛmer-iw, u xemmeɣ akked yiman-iw, ufiɣ-d Ṛebbi-agi ulac-it. Ayen yakk lliɣ umneɣ, uɣaleɣ umineɣ ara s-yes, uɣaleɣ umineɣ ara maḍi. U mi lliɣ d ameẓyan, lliɣ selleɣ ɣer baba belli Ṛebbi iseḥluy imuḍan, u d bab n lburhan. Ameɛna nekkini d yiwen yeḥwaǧen ḥellu, u lburhan-agi ur d-iḍra ara deg-i. Ṛebbi ur yi-iseḥla ara. U syenna ihi uɣaleɣ beɛdeɣ yakk ɣef Ṛebbi, ṭṭaxreɣ yakk i wayen yellan d Lmasiḥ. U kecmeɣ di tudert n cciṭan, anda llan lesḥur, iḥeckulen, uɣaleɣ d aciṭani. Yeɛni d aqeddac ɣef cciṭan. Lameɛna daɣen ufiɣ-d iman-iw d awḥid. Ufiɣ-d ruḥen yakk imeddukal-iw, ulac Ṛebbi, ulac anwa yellan d amɛiwen-iw. D awḥid i d-ggriɣ. U lweqt-nni i d-ɛaceɣ i cciṭan, llan lecɣal i xedmeɣ d imeqqranen mliḥ. D ayen yessewḥacen s waṭas. Yewɛer xas akka d aḥekki d-ḥekkuɣ. U leḥqeɣ anida ssexdameɣ tarwiḥt-iw akked cciṭan s yiman-is, anda nxeddem les sacrifices nettak-iten i cciṭan. U cciṭan iḥwaǧ aṭas idammen. Wwḍeɣ anida zemreɣ ad nɣeɣ ama d lɛebd ama d lḥayawan, i wakken ad nsakrifyi idammen-nni i cciṭan. U lliɣ kecmeɣ mliḥ di ccɣel-agi asmi sɛiɣ 17 iseggasen di leɛmer-iw. Iseflawen-nni mi ten-nettak i cciṭan, daɣen nettess idammen-nni. U ma yella teswiḍ idammen-nni, ad tuɣaleḍ ad tkerheḍ iman-ik, ad tkerheḍ ddunit-ik, ad tkerheḍ yakk ama d lǧiran-ik, ama d lɣaci nniḍen, ama d imeddukal-ik, yakk lɛibad, ddunit-ik merra. Asmi akken kecmeɣ di tudert-agi n cciṭan, ttabaɛeɣ lecɣal-is, u baba yessufeɣ-iyi deg uxxam asmi sɛiɣ 15 iseggasen di leɛmer-iw. Imi baba ur yefriḥ ara s wayen xeddmeɣ. U asmi leḥqeɣ 18 iseggasen di leɛmer-iw, ufiɣ-d ulac ayen yesɛan azal, ulac ayen yesɛan lbenna ɣur-i neɣ ɣer wiyaḍ. Ɛyiɣ di kullec. Ufiɣ-d tamɛict-agi akk i ttɛiciɣ, ula yumi-tt. U xemmeɣ ufiɣ-d ilaq ad n-druɣ ad t-fakkeɣ. U syenna ihi uliɣ ɣer yiwen uxxam yeɛlayen mliḥ, xemmeɣ i wakken ad ḍeggreɣ iman-iw. U akken kan ruḥeɣ ad ḍeggreɣ iman-iw, yella yiwen yeṭṭef-iyi-d deg ucebbub-iw, imi lliɣ ṛebbaɣ acebbub d ameqqran, u wagi i d-iṭṭfen, lliɣ ssneɣ-t, yella d ameddakel-iw. Nekk ḍeggreɣ iman-iw, netta yeṭṭef-iyi-d deg ucebbub-iw. Hanging down from a building, and so my friend was holding me tight. U dɣa yuẓẓaf akkenni i lɣaci, yeqqar-asen: "Arwaḥut, Andrew yebɣa ad ineɣ iman-is." This guy's gonna jump, this guy's gonna jump. So, and eight other guys came. U dɣa syenna ihi kksen-iyi-d syenna. Nekkini lliɣ ur ẓriɣ ara d acu i yeḍran d lɣaci-agi i d-iḥkan après d acu akk i yeḍran deg-i. Uɣalen imawlan-iw daɣen slan yakk d acu i yeḍran deg-i, slan belli bɣiɣ ad nɣeɣ iman-iw. U slan daɣen belli kecmeɣ mliḥ mliḥ di tudert-agi n cciṭan. U yemma akken kan tesla d acu akk i yeḍran fell-i, dɣa azekka-nni tusa-d ar ɣur-i. Telḥeq-d ar wanda akken i lliɣ, u twala-d mliḥ udem-iw, tekcem-itt lxelɛa d tameqqrant. Texleɛ mi yi-d-twala, imi beddleɣ, ibeddel wudem-iw, ččureɣ yakk d lmakiyaj d aberkan. Tuɣal mi yi-d-twala akkenni, tenna-yi-d: "A mmi, ilaq-ak ad d-tuɣaleḍ s axxam, i wakken ad nwali d acu nezmer ad k-nexdem." U gma daɣen yenna-yi-d: "Tzemreḍ ad d-truḥeḍ i wakken ad temlaleḍ akked lpastur-nneɣ." Uɣaleɣ ihi ruḥeɣ, u mlaleɣ d lpastur-agi, u lpastur-agi yella yessen-iyi asmi lliɣ d ameẓyan. Iwala-yi-d mliḥ ar wallen-iw, u nekkini ḥusseɣ belli tella lḥaǧa di lpastur-nni nekkini ur s-zmireɣ ara. Teẓẓayet teswiɛt-nni fell-i. Ur tt-qbileɣ ara. U lpastur-nni ikumaṣi ihedder-d akid-i, yenna-yi-d tlata leḥwayeǧ. Yenna-yi-d: "Andrew, Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḥemmel-ik mliḥ." Dɣa akken kan i sliɣ i wawal-nni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nekkini bɣiɣ ad ṭṭerḍqeɣ. U ɣliɣ ɣer lqaɛa, xbabḍeɣ. Uɣaleɣ nniɣ-as i lpastur-nni, nniɣ-as: "A weddi, tzemreḍ ad d-thedreḍ akid-i ɣef wayen i k-yehwan, ɣef kulci, meɛna ɣef yisem-agi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ḥbes, ur d-hedder ara fell-as." Wasmi ruḥeɣ daɣen ɣer tmezgida-agi anda i yettili gma akked lpastur-agi, yella yiwen uqcic i yesdirijin la louange, yekkat la guitare. D netta kan i d-iruḥen ɣer ɣur-i. Ma d lɣaci-nni akk nniḍen yellan di tmezgida-nni, ulac anwa nniḍen i d-yusan ɣer ɣur-i. Ayɣer? Axaṭer ssewḥaceɣ amek iga wudem-iw, amek iga ucebbub-iw, amek tga llebsa-nni ttlusuɣ. Ulac anwa d-yusan ɣer ɣur-i nniḍen. Ameɛna aqcic-agi i yesdirijin la louange, d netta kan i d-yusan ɣer ɣur-i. Widak akk nniḍen xuylen-iyi. Ur bɣan ara ad d-aẓen ɣer ɣur-i, ur bɣan ara ad qqimen rrif-i. Akken i wen-d-nniɣ, yeɛni, d aqcic kan i d-iqerrben ɣer ɣur-i. Yesteqsay-iyi-d, daɣen gma ihedder fell-i, ttḥewwisen ad yi-ɛawnen. Wakken i setta wagguren ɣer zdat, yenna-yi-d uqcic-a i yettdirijin la louange di l'église, yenna-yi-d: "A weddi Andrew, ssneɣ, ẓriɣ belli tessneḍ ad tessewteḍ la guitare. Ayɣer ur tettruḥuḍ ara s axxam-iw? Ad yi-d-tewteḍ le solo i taɣect-agi-inu xedmeɣ." U syenna ihi, ruḥeɣ s axxam-is, qeṣṣreɣ-as-d le solo i taɣect-nni-ines. Umi lliɣ deg uxxam-is, yeɛni, mazal taɣect-iw truḥ, mazal ur zmireɣ ara ad hedreɣ, ur zmireɣ ara ad neṭqeɣ. Meɛna, amek heddreɣ akid-s, ttaruɣ-as, ketbeɣ-as akkagi, u netta yeqqar-d, u nettemsefham akken i lwaḥid. U yuɣal yenna-yi-d daɣen, tzemreḍ ad teqqimeḍ deg uxxam-iw, nesɛa akken i taẓallit akked yiwen n lgrup. U imir-nni, yiwet lǧiha teqqar-iyi-d: "A Andrew, qqim." U lǧiha nniḍen daɣen teqqar-iyi-d: "Andrew, ɣiwel ffeɣ seg uxxam-agi, ɣiwel rwel syagi." Ameɛna, lǧiha-nni i d-iqqaren qqim d tinna i yeqwan, d tinna i iǧehden. Uɣaleɣ ihi qqimeɣ. Wass-nni, yeɛni d ass-nni yakk deg wacu i tbeddel tudert-iw. Ihi, nekkini qqimeɣ dinna, uɣalen leḥqen-d imeddukal-is, ttẓallan yakk akken i lwaḥid. Uɣalen sawlen-iyi-d nekkini. Umi i d-sawlen, nnan-iyi-d: "Andrew, arwaḥ. Arwaḥ ad nẓall fell-ak." U di lweqt-nni, lliɣ sɛiɣ 18 iseggasen di leɛmer-iw, ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ, ur ẓriɣ ara acu d-itteddun ɣer zdat. Kerheɣ ddunit-iw. Uɣaleɣ qebleɣ, nniɣ-as: "Ih, ẓallet fell-i, u ẓallet daɣen ɣef wayen d-itteddun ɣer zdat." Dɣa kmaṣan ttẓallan fell-i, u aqcic-agi isers-d ifassen-is ɣef uqerruy-iw, u nekkini ɣliɣ ɣer lqaɛa, ur ẓriɣ ara akk d acu yeṭṭerrun deg-i. U mi ɣliɣ ɣer lqaɛa, ruḥeɣ deg-sent leǧwahi n 9:30, u kkreɣ-d ɣef 1:30. U imir-nni mi d-kkreɣ, akken kan i d-kkreɣ, ḥusseɣ yella wayen ibeddlen deg-i. Yeɛni ḥusseɣ yella wayen n lxilaf i d-iḍran deg-i. U di teswiɛt-nni, yeɛni, ferḥeɣ mliḥ axaṭer zemreɣ ad ḥusseɣ. U nekkini ur ẓriɣ ara yakk d acu yeḍran, xaṭer lliɣ ruḥeɣ deg-sent. Uɣalen tajmaɛt-agi yellan ikid-i, wigad-agi i iẓullen fell-i, uɣalen ḥkan-iyi-d, u nnan-iyi-d akk d acu, amek i d-sɛeddan sswayeɛ-nni akked-i. U ḥkan-iyi-d ɣef wacu ẓullen fell-i. U nnan-iyi-d daɣen amek almi d-ilivriɣ, amek almi ffɣen yakk yir lerwaḥ deg-i. Wass-agi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta akk i yesɛan tazmert tameqqrant yugaren yakk mkul tazmert yellan di ddunit nniḍen, ama d tazmert n ssḥur, neɣ iḥeckulen, neɣ n cciṭan. I kunwi ixeddmen lesḥur-agi, iḥeckulen-agi, ẓriɣ belli ur tegganem ara deg yiḍ. Wass-agi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ḥebset, ur smuhbulet ara ɣef yiman-nwen, u siwel-as i Sidi Ṛebbi i wakken ad k-iɛiwen. U nekkini d yiwen i isellek Sidi Ṛebbi, délivriɣ, ttwasellkeɣ. Imi lliɣ ur zmireɣ ara ad neṭqeɣ, ur zmireɣ ara ad hedreɣ, ameɛna ass-agi aql-i-d ad hedreɣ akid-wen. U nekkini ass-agi umneɣ kan s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, axaṭer s yis i ddreɣ. Twalaḍ acu i s-d-yeḍran i Andrew, mi yewweḍ 9 snin di leɛmer-is, truḥ-as taɣect-is. Truḥ-as taɣect-is, yezmir ad ihder, ma d-nini, yeggugem. Yeggugem, yuɣal ihedder, yettak-d yiwen n ṣṣut akkenni, ccɣel am uqjun mi ara yesseglaf. D ayen yessewhamen maḍi. D ayen yessewhamen, axaṭer yella seg wasmi i yella amecṭuḥ, qbel ad yaweḍ 9 snin, ihedder am netta, am igerdan nniḍen. Ulac acu i d-yeḍran yid-s. Ma ayen i d-yeḍran yid-s, din kan yeḍra-d, d ayen akk yessewhamen. Mi netta, akken i k-id-yenna, akken i d-yeḥka, yenna-yak yella acu i iwala. Acu i iwala, iɛedda-d akka zdat wallen-is d aberkan, akken walaɣ, c'est des forces spirituelles i iberken, d ayennat, d lejnun, d ayen lḥaǧa i iberken, din kan truḥ-as taɣect-is, din kan yeqqel yeggugem, yezmir ad yehder. Lakk diɣen imawlan-is wwin-t ar ṭṭbib, bɣan ad ẓren acu i t-yuɣen akkagi, amek almi d imi i d-yeḍra wagi yid-s. les psychologues-agi, zemren ara ad d-afen, zemren ara ayɣer, nnan-as, yella wacu i d-yellan, yella, amahat, c'est un choc, yella wacu i d-yeḍran, yexleɛ. Tiyita tameqqrant, tiyita tameqqrant, yessexleɛ-it, mi yexleɛ akkenni, yella wacu i yeḍran seg wallaɣ-ines, i yezmir ad yehder. Dɣa yesruḥ awal, yesruḥ tameslayt, neɣ amek ad d-nini, iles-is yettsel deg yimi, tikkelt-nni yuɣal ur ihedder ara, yuɣal akka i d-nniɣ, yesseglaf am uqjun, yuɣal, acu kan i d-yeḍran daɣen, Andrew yuɣal bac akken ad ihder akked yiwen, ilaq ad s-yekteb, ad s-yaru lḥaǧa, yuɣal yettaru aṭas s tira. S tira, tira yezmer ad yaru, mais lehdur ur yezmir ara ad yehder. Akk diɣen, si teswiɛt-nni, si lweqt-nni, ayen akken i iwala, d ayen yeɛnan les forces des ténèbres, d ayen yeɛnan lexdayem n cciṭan. Lexdayem n cciṭan, lexdayem akk n cciṭan, d ayen berriken, d ayen, ayen yecban la magie, ya, d ayen akk n diri, ikcem akk dinna s leɛqel, ikcem akk s leɛqel. Asmi yewweḍ 18 n sna, asmi yesɛa 18 iseggasen, yekcem aṭas daxel. Uqbel 15 n sna déjà, yenna-d yekcem. Yekcem aṭas daxel deg wayagi. Même yuɣal, xaṭer yella wannect-agi, même di tmurt n l'Europe, di tmura n ddunit, ad tafeḍ kecmen, ayen mu qqaren satanisme. D ayen qqaren taciṭanit, xaṭer sekcamen, ccɣel ma d-nnan ttɛebbiden cciṭan. Llan imdanen ttɛebbiden cciṭan, imi cciṭan d ayen acu iḥemmel, iḥemmel idammen. Iḥemmel idammen, ara imdanen-agi akk yettɛebbiden cciṭan acu xeddmen, zellun iseflan. Zellun iseflan, après ttawin-ten, xaṭer yettḥemmil idammen cciṭan, ttawin-ten zdat, ttawin-ten zdat-s. Même yella wanda zellun même igerdan imecṭaḥ, bac akken ad sen-awin i cciṭan d asfel. Ayagi d ayen i d-iḍerrun aṭas di tmura. S tuffra i iḍerru wannect-agi, meɛna s tidet iḍerru-d, axaṭer aṭas, aṭas inigan akka i d-iqqaren d akken iḍerru-d wannect-agi. Gma Andrew d ayen ur d-yehdir ara ɣef wannect-agi, ur d-yehdir ara belli xeddmen iseflan d igerdan neɣ ayen nniḍen. Yenna-d belli xeddmen iseflan. Xeddmen iseflan, ḥemmlen ad walin idammen, ticki azzalen akken idammen. Cciṭan, les forces-agi spirituelles n diri, ferḥen. Tura ma tmaqleḍ, akken Andrew i d-yenna ara, zlun ula d imdanen, anda wwin-ten-nni i yettiki, minak, mačči ḥaca, minak ayen i d-ufan. Ayen i d-ufan ad Ayen i d-ufan ad zlun, awi-d kan ad ssizzlen idammen. Awi-d kan ad ssizzlen idammen. Ihi tura ma tmaqleḍ, cciṭan iḥemmel tuzzla idammen. Daɣen cciṭan, s wannect-agi daɣen, yettmanipuli, amek ad d-nini, tura yessexdam imdanen, axaṭer Andrew-agi yekcem daɣen di temsal-agi iḥeckulen, ad tafeḍ xeddmen leḥwayeǧ i wakken ad uqmen, ad d-terwin, neɣ ad rẓen tudert n yimdanen nniḍen. Tura, daɣen Andrew, amek d-yenna, imdanen akk ikecmen deg wagi, yeččur akk ayen n ddin akk daxel-nsen, yeččur, ttuqerḥen yakan, yessexdam-iten cciṭan, ttuɣalen ffuden idammen. Awi-d kan ad rwin tudert n wemdan, awi-d kan win ara sseɣlin, awi-d kan ad walin amdan nniḍen yeɣli, awi-d kan ad walin amdan nniḍen terwi tudert-is. Ssexdamen akk ccɣel-agi i d-nniɣ, cciṭan iḥemmel ad iwali tazzla idammen. Acku idammen, ticki tazzla idammen tettruḥ tudert. Cciṭan iḥemmel lmut. S tidet. Mačči, mi Ṛebbi yusa-d i wakken i aɣ-d-ifk tudert. S tidet. Donc tudert ad ɣ-tt-id-ifk s tuget. Yerna idammen kan abondance ara ɣ-d-ifk tudert. Idammen yuzzlen fell-aneɣ, uzzlen 2000 iseggasen-agi neɣ sin yigimen-agi, asmi yettwasemmer Lmasiḥ ɣef ṣṣalib, dayen uzzlen idammen une fois pour toutes. Tafas-agi ur neḥwaǧ ara iseflan ar zdat i wakken ad nezlu neɣ ad nexdem lḥaǧa i wakken ad nqerreb ɣer Ṛebbi. Nutni zellun leḥwayeǧ i wakken ad qerrben ar cciṭan, ar yirri. Voilà, wannect-agi. Dɣa di teswiɛt-nni, a Samir, tafeḍ, nniɣ-ak, Andrew yeffeɣ akk deg uxxam-nsen. Waqila si 9 snin, neɣ ma 15 sna, armi d 18 sna. S 15 sna iruḥ akk. Yeɛni imawlan-is d imasiḥiyen, baba-s d apasteur, ma d aqeddac di tmezgida. Ya, baba-s d aqeddac di tmezgida, wala baba-s d ayen i s-yezmir ara. Yekcem akk si lecɣal akk yeɛnan cciṭan, lecɣal akk yeɛnan berriken, berriken, la sorcellerie, la magie noire, yekcem akk seg wayen akk n diri, la akk ur yeẓri acu yexdem, iwala ur yezmir ara, dɣa yunef-as i mmi-s iruḥ, ur t-id-tecliɛ ara lmeɛna deg-s. Akked diɣen akken i d-qqleɣ, ad uɣaleɣ ɣer cciṭan iḥemmel tazzla idammen. Tura ma tmuqleḍ tura idammen-agi, ad twaliḍ aṭas n lehlakat i d-yettasen deg idammen. Am le sida. Lakk ayen i d-yettasen akka deg idammen ineqq, ineqq imdanen. Lakk diɣen d acu kra wazi, d acu kra tessuẓ idammen n umdan, ur ixeddem ccɣel-agi, d cciṭan i yettinfluensiyen imdanen, i yessizriren imdanen, i wakken ad xedmen ayen n diri wiyaḍ, i wakken ad zlun wiyaḍ, ad ten-fken di sacrifice. Iferreḥ cciṭan akken i yecka wazi ɣer lmut. Dɣa ma nwala, Andrew, teḍra-d lḥaǧa yessefraḥen après, axaṭer xas akken di teswiɛin iweɛren akken i yesɛedda, yewweḍ même yekreh iman-is, axaṭer ma tesɛuḍ ccɣel-agi, ma txeddmeḍ ccɣel-agi, k-ssiwḍent même ad tuɣaleḍ tkerheḍ iman-ik. Mačči kan ad tkerheḍ amdan nniḍen, ad txedmeḍ ayen n diri, mais tzemreḍ ad tessiwḍeḍ même ad txedmeḍ lmal i iman-ik. Axaṭer aṭas n yimdanen i itebɛen akk ccɣel-agi, uɣalen nɣan iman-nsen, xedmen aṭas n ccɣel. Dagi i s-d-yeḍran i Andrew-agi. Yeḍra-yas-d ayagi, axaṭer win ixeddmen akk ccɣel-agi, ayagi yeččur d lkerh, ayagi yeččur d ayen n diri. Amdan ikerhen, ikerh iman-is. Amdan ikerhen ur yezmir ara ad yesɛu le futur yelhan, imal yelhan. Acu d-yettawi lkerh? Acu d-yettawi wayen n diri? Ayen ur k-yessuffuɣ ara wayen yelhan. Mi win iḥemmlen, ur ifeččel ara. Win iḥemmlen yessen Illu, yessen abrid n tidet. Ur yezmir ara ad yefcel. Ihi win ikerhen, ifeččel. Win ikerhen, yetteffeɣ-it usirem. Win ikerhen, ikreh ula d iman-is. Win ikerhen iman-is, ineqq iman-is, axaṭer lkerh-agi yettas-d seg cciṭan, yettas ara sɣur Rebbi. Rebbi d leḥmala, Rebbi ur ikerreh ara. Ihi amdan-agi, Andrew, ad nuɣal ɣer Andrew, akken yeččur wul-is d lkerh, yeččur wul-is d ayen n diri, yesseqdac-it s cciṭan, yekcem akk seg tḥila n cciṭan, yekcem akk seg temsal-agi akk n cciṭan akk n diri, yeqqel tudert ur tesɛi ara lbenna ɣur-s. Yebɣa ad ineɣ iman-is. Tella akka yiwen ubrid, tmeɣra, yuli akkagi ɣer yiwet, ciṭ akken d axxam akken ameqqran, axxam ameqqran, akken axxam ɛlayen, la tour, yuli ɣer yiwet akken la tour, yebɣa ad d-ineggez syin-a, ad ineɣ iman-is. Dɣa cwi, Ṛebbi yewwi-d yiwen umdan, yella dinna, yuzzel akkagi ɣur-s, iqerreɛ-it-id. Iqerreɛ-it, yeṭṭef-it deg ucebbub, axaṭer yenna-k lweqt-nni yesɛa acebbub d ameqqran. Yeṭṭef-it-id akken, dɣa yettferfir akken deg igenni, ccɣel ama d-yaḍen gar igenni d tmurt akken. Yeṭṭef-it-id deg ucebbub-is, yuɣal yekkes-it-id, yejbed-it-id, ṣafi, d Ṛebbi i iḥurben fell-as i wakken ur ineqq ara iman-is. Ur ineqq ara iman-is. Tura cciṭan yebɣa ad ɣ-ineɣ. D akken d-yenna wawal Ṛebbi, cciṭan, aɛdaw, acengu ameqqran, acengu ameqqran, nekkni akken neẓra s imasiḥiyen, mačči d imdanen, imdanen d aytmaten-nneɣ, nḥemmel imdanen. Akken d-yenna Yillu, ḥemmel lǧar-ik, ḥemmel amdan nniḍen akken tḥemmleḍ iman-ik. Nekkni aɛdaw-nneɣ ameqqran, c'est des forces des ténèbres, lecɣal n cciṭan. Akka i d-yenna Yillu deg wawal-is, cciṭan yusa-d i wakken-ik, aɛdaw, acengu-agi ameqqran-nneɣ, yusa-d i wakken-ik ad ineɣ, ad yaker, lakk ad ihudd. Ṣafi-k, lecɣal-agi akk n cciṭan, neqqen, ttakren, tthuddun. Tura akka, ad tmaqleḍ Andrew, ayen tagi n cciṭan ukren-as, yuker-as tudert-is. Tudert i ilaq ad idir am netta am ilmeẓyen nniḍen, yesgugem-it, yuker-as tudert-is. Yella akk diɣen yebɣa ad t-ineɣ. Yebɣa ad ihudd akk tudert-ines. Mi Ɛisa Lmasiḥ yusa-d i wakken-ik ad ɣ-d-yefk tudert. Ɛisa Lmasiḥ, xaṭer izmer akk i wanect-agi, netta i yettḥaraben ɣef kullec, xaṭer netta yezmer iɣleb akk wanect-agi. Xaṭer ɣur-s kan i nessutur, ɣur-s i nesɛa asirem-nneɣ, netta i yettḥaraben fell-aneɣ, idammen-is ɣelben kullec. Ɣelben, ma tessutreḍ idammen n Lmasiḥ fell-ak, d nutni ad k-iɛassen ɣef wayen akk n diri. Ɣef wayen akk i d-ittekken seg wayen n diri, i k-ɛassen idammen n Lmasiḥ, axaṭer uzzlen fell-aneɣ. Uzzlen fell-aneɣ une fois pour toutes, akken qqaren. Ya, uzzlen idammen-is fell-aneɣ, tura aql-aɣ seg Ɛisa. Ɛisa yefka-yaɣ tanezmert, la puissance, mgal akk lecɣal-agi n cciṭan. Ɛisa yerna, neɣ i Ṛebbi yerna cciṭan, izmer ad tesɛedleḍ Illu ɣer lexdayem n cciṭan. Dɣa ma nkemmel di teqsiḍt-agi n Andrew, ad nwali dakken mi d-isellek akken umeddakel-nni-ines, yuɣal wwin-t ar ṭṭbib iderwicen, ar la psychiatrie, wakken ad walin d acu i t-yuɣen, d acu i t-yuɣen akkagi, amek argaz-agi yebɣa ad iruḥ ad ineɣ iman-is, yerna amek akk yettɛici i tebrek-nni irkelli, yerna iwcem akk iman-is, yuɣal ccɣel lweḥc i yella, tfehmeḍ amek? Dɣa di sina, yemlal yiwet akken la famille, neɣ un couple, argaz d tmeṭṭut, d imasiḥiyen dinna. Dɣa commencen heddren-as, waqila wwin-t, ɛerḍen-t-id i wakken ad t-awin ar tmezgida. Kigi Samir, neɣ? Ya, ɛerḍen-t-id. Lakk apsikyatr-nni, netta diɣen d amasiḥi. Yeẓra lecɣal-nni akken i yekcem si lecɣal berriken, lecɣal mačči ḥaca, la psychiatrie tezmer ad s-d-taf ixef-is. Yeẓra leḥwayeǧ, lḥaǧa i yellan spirituel, lḥaǧa, yenna-yas ihi, yeɛreḍ ad t-iɛiwen ula d netta, akken i yella d amasiḥi. Diɣen yella yiwen n lpasteur nniḍen, aqeddac n tmezgida, yettɛawan-it netta, wwin-t ar tmezgida, yettɣima dinna i tmezgida, ad isel i wawal n Ṛebbi. Lakk diɣen, imi iruḥ dinna ɣer tmezgida, yeɛreḍ akk ad ixdem akk, yegna les problèmes dinna, ad yessker akk ccwal, i t-id-tecliɛ ara lmeɛna i yebɣa ara ad isel, ixeddem kan ayen i s-yehwan, imdanen ttwexxiren akk fell-as. Ttuggaden. Ttuggaden, ttwexxiren akk fell-as imdanen dinna ɣer tmezgida. Axaṭer yessewḥac, yessewḥac. Yessewḥac akk, ixeddem akk ayen akk iberkan akk, ixeddem akk udem-is akk d aberkan, ixeddem akk leḥwayeǧ iberkan, iccaren d iberkanen, annect-ilaten, yessewḥac. Diɣen ma yella, meɛna yella yiwen dinna yellan si tmezgida, icennu si tmezgida, yiwen akkagi d ilemẓi, iḥemmel ad d-yas ar Andrew. D-yas akka ar Andrew, ad t-innal akkagi ɣer tayet-is, ad iqeṣṣer akka ciṭuḥ, amek i tettiliḍ. Lakk diɣen, winna, ilemẓi-agi, yerra-tt s lexbar, Andrew-agi yessen ad iwet agambar, yessen ad iwet agiṭar. Yenna-yas ihi, yettɛaraḍ-it-id akkagi bac ad iwet ciṭuḥ agiṭar si legliz, yeqqel d ameddakel-is, s leɛqel, s leɛqel. Yiwen ubrid, yeɛreḍ-it-id anda tella akkagi temlilit, anda ideɛɛun imasiḥiyen, anda ismillisen imasiḥiyen, anda yettẓallan imasiḥiyen. Wwin-t-id ar temlilit-nni. Ihi, mi t-id-wwin ar dinna, tebɣa ad tt-id-tkemmleḍ? Kemmel, kemmel, kemmel. Mi t-id-wwin ar dinna, dɣa dinna llan imasiḥiyen, aṭas n yilmeẓyen imasiḥiyen i yellan dinna, deɛɛun ɣef Andrew. Bdan deɛɛun-as i Ṛebbi i wakken ad t-yesseḥlu. Deɛɛun i wakken lejnun i yellan daxel-ines, i wakken akk ayen akk ad ffɣen s yisem n Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer Ɛisa yenna-yaɣ-id: fkiɣ-awen akk l'autorité i wakken ad tessufɣeḍ akk lecɣal-agi n diri si tudert n yemdanen nniḍen. Ɛisa, asmi yuder si tudert-ines, aṭas n yemdanen akkagi ikecmen akkagi lejnun, ikecmen akkagi les esprits-agi akk n diri, les démons, yessufeɣ-iten, yessufeɣ-iten, yesɛa tazmert, yugar ayen n diri. Yeɣleb ayen n diri. Illu Ṛebbi yugar ayen n diri. Leḥmala tugar lekrah. Ayen yelhan yugar akk ayen n diri. D acu yeḍran akked Andrew après? Ya, Andrew, diɣen imasiḥiyen dinna deɛɛun, smillisen, i wakken Ṛebbi ad d-ikcem s tezmert-ines, ad t-yesseḥlu, ad yeffeɣ akk wayen akken diri. Akken ẓran yeɣli ɣer lqaɛa, ihedder, heddren-d akk lejnun-nni deg-s, i yeẓra akk acu i iḍerrun. Yettneggiz akk. Yuɣal am uzrem di lqaɛa. Ya, yettneggiz, ixebbeḍ akk i lqaɛa, après yebɣa ad yali lḥiḍ, ijebbed akk, ixeddem akk. Après, akken s leɛqel, ẓallen akk, deg yiḍ-nni akk ttẓallan, smillisen fell-as, deɛɛun i Ṛebbi wakken ad s-yekkes akk ayen-ik. Dɣa ffɣen. Ffɣen akk les démons-nni, ayen akken akk n diri yeffeɣ deg-s. Dɣa yekker-d, yeqqel ileḥḥu akkagi normal, ibedd akkagi, akka am yemdanen nniḍen. Nnan-as: ihi tura Andrew, iyya ad tẓalleḍ, iyya ad tesmilseḍ. Iyya ad tesmilseḍ, iyya ad tedɛuḍ i Ṛebbi ula d keččini, am mi k-yesseḥla. Yenna-as: ur zmireɣ ara ad hedreɣ, ur heddreɣ ara. Netta ihder-as-id. Netta ihder-as-id, meɛna ur zmireɣ ara ad hedreɣ. Nnan-as: xaṭi, tzemreḍ ad thedreḍ. Thedreḍ-aɣ-id, aql-aɣ nsell-ak-id. Dɣa ula d netta idɛa akkagi i Yillu, i wakken yenna-yas: tanemmirt a Yillu, mi t-id-ikkes s yir abrid, lakk mi t-id-ikkes seg ubrid n ṭṭlam, seg ubrid n tillas, les ténèbres, mi t-id-yerra ɣer ubrid n tafat-is. Seg wasmi i yeḥla Andrew, yeqqel yettmeslay am netta am wiyaḍ. Iḥuss daɣen yiwet lḥaǧa dinna, yenna-ak, iḥuss am akken ul-is yeṭṭef-it akka Ṛebbi deg ifassen-is, yekkes-it-id akkagi, yenna-ak, yessefras-it, yessefras-it, yekkes akk ayen akk n diri akken deg-s. Ccɣel, lḥaǧa, tteswira-agi d ayen igerrzen s waṭas, twalaḍ amek Ṛebbi ak-yesseḥlu, ak-yekkes akk ayen icemten deg-k, ayen i k-iqerḥen. Yenna-ak, ttwaliɣ ul-iw am akken yekkes-as akk ayen akken yumes. Am akken ad tekkseḍ akka lḥaǧa, ad tesseqcareḍ, ad tekkseḍ akk ayen akken akk icemten. Lakk d ula i tmurt-nneɣ, ma tmuqleḍ akk iḥeckuzen-nni, iderwicen-nni akk, ak d-yaru uderwic, ak ixdem aya, d waya, akk ayen-ik, d ayen ikecmen akk berriken, d ayen ikecmen akk seg lecɣal n cciṭan. Ayen-ik mačči d ayen i d-ittawin tudert, ayen-ik isufuɣ ar lmut, isufuɣ ar thuddut. Yettruẓu tudert n yettruẓu tudert n umdan, yettarra amdan d aneggaru. S tidet-agi a gma. Samir, han waqila newweḍ-d ar taggara. Msefliden awen-nini ar tikkelt nniḍen i lehna n Rebbi. Tanemmirt-nwen imi ɣ-d-teslam, imi ɣ-d-twalam. Nessaram-awen lewqat igerrzen.